Wiosna roku 1942. W okupowanej Polsce Niemcy zapędzają Żydów do gett. W Tarnowie poprzedzają to masowe rozstrzeliwania. I wtedy zjawiła się rodzina lekarki pediatry z Tarnowa, pani doktor Mandel, i poprosiła o pomoc. Wiadomo było, że za pomoc Żydom kara była jedna – śmierć. Jerzy i Halina Wesołowscy przyjęli żydowską rodzinę, załatwili jej aryjskie papiery i kryjówkę w jednym z klasztorów w Krakowie. To nie była łatwa decyzja. Rodzice mieli wtedy dwoje malutkich dzieci. Brat się urodził 2 tygodnie przed wybuchem wojny, siostra 1,5 roku wcześniej. Wiadomo, zaryzykowali życie swoje i swoich dzieci nie dla przyjaciół, tylko dla kogoś obcego, ale potrzebującego po prostu pomocy. Taka była historia moich rodziców. Wersja historii, którą lansuje Swietłana Aleksijewicz, laureatka literackiego Nobla z ubiegłego roku, jest całkowicie inna. O tym, co powiedziała swoim czytelnikom w Nowym Jorku, poinformowali uczestnicy spotkania. I wy wiecie, co robiła Polska z Żydami. Wiem, że jeden z moich znajomych polskich dziennikarzy napisał, co Polacy robili z Żydami. Polacy najgorzej ze wszystkich traktowali Żydów. Księża wprost na kazaniach mówili: zabij Żyda. Polskie państwo podziemne i rząd polski na uchodźstwie czynili wszystko, co możliwe, żeby Żydów ratować, ponieważ jako jedyni żeśmy wpisali ten cel, ratowanie Żydów, jako cel wojny i realizowaliśmy go obok celu podstawowego, czyli odzyskanie przez Polskę niepodległości. O postawie Polaków wobec Żydów podczas okupacji świadczą m.in. tysiące nazwisk w muzeum w Markowej. To tam zginęła cała rodzina Ulmów, Józef, Wiktoria i ich 7 dzieci rozstrzelanych za ukrywanie 2 żydowskich rodzin. Mimo takich upamiętnień media na świecie nadal piszą o polskich obozach zagłady. Teraz dołącza do nich białoruska noblistka, inspirowana, co sama podkreśla, przez dziennikarza z Polski. To jest konsekwencja propagandy, oszczerczej propagandy płynącej z pewnych środowisk dziennikarskich w Polsce od lat, antypolskiej narracji, która jest w Polsce kreowana, publikowana gdzieś na zachodzie umownie. Jeżeli Aleksiejewicz mówi, że się powołuje na wiedzę zaczerpniętą od polskiego dziennikarza, to się możemy tylko domyślać, co to jest za dziennikarz i co to za środowisko. Reduta Dobrego Imienia wyśle list otwarty z protestem do białoruskiej noblistki. Stanowisko zajęło też Ministerstwo Spraw Zagranicznych. Tego rodzaju stwierdzenia nie mają pokrycia w faktach i są wybitnie niesprawiedliwe oraz krzywdzące dla narodu polskiego. Chciałbym przypomnieć, że podczas II wojny światowej karą wymierzoną przez okupacyjne niemieckie władze dla tysięcy Polaków, w tym wielu polskich bohaterskich duchownych ratujących Żydów, była kara śmierci. Rodzina dr Augusty Mandel z Tarnowa przeżyła wojnę. 2 tygodnie temu Jerzy i Halina Wesołowscy zostali odznaczeni medalem Sprawiedliwych wśród Narodów Świata. Źródeł tej postawy była ich wiara, chrześcijaństwo, które nakazuje w takiej sytuacji być miłosiernym i pomóc. Taką postawę Polaków upamiętnia ponad 26 000 drzewek w jerozolimskim ogrodzie Yad Vashem. Krzysztof Nowina-Konopka, TVP Info.